lah inflasi, Iyo, ilang lah. Iyo. Dia buat tahu rekam dia kan pandai dia ngecek. Oh, bentar aja ngoyang mah, Bang. Iya. Iko. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Badijapun di Bangkahulu, panembak kapa di muaro, bari ampun ambo dek pangulu, sambuiklah salam dek basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan namo Allah kato dimulai, basusun jari nan 10, taujam kaki nan duo, tatagak kapalo nan satu. Mamintak kapado Allah, manjunjuang kapado Rasul, mangko tahimpun salam jo sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah. Basa kabasaran di adat jo pusako, nan mamakai cupak jo gantang, mamakai barih jo balabeh, mamakai ukua dengan jangko. Kok mamak indak tabilang jo gala, sambah jo simpuh mintak dimuliakan, sarato jo urang limo suku, rapek saisi rumah nangko. Nan tasungkuik di ateh, talingka di dindiang, di tanai lantai nan basapu, sarato lapik nan tabantang. Kok mudik sarantak galah, ilia sarangku dayuang, duduaklah saedaran, tagaklah sahamparan. Jauahlah tibo, dakeklah datang, lah samo ado di rumah iko kini. Tuan Katik babaju gadang, diagiah bajambu suto, dipakai kutiko bulan haji. Nan dipanggia lah datang, diimbau lah bi tibo, syukur nikmat dalam hati. Nyato adat paateh tumbuah, nyato pusako baenggeran, sakato tubuah jo nyawo, limbago sipaik mananti. Rami lah pasa Tanjuang Alai, rami di anak mudo-mudo, mangko badiri basa ampek balai, mampakatokan adat jo pusako. Undang-undang maisi kandak, di lua sakik di dalam ati, dek alua tak dapek tidak, nan luruih ka dituruti. Dek alua manantang bana, bana talatak paham tibo, dek luruih tujuan kato ndak dapek kito ilakan. Tibo di sako di pusako, sang sako pakai mamakai, baitu arih nan bajawek, baitu pusako nan batolong sajak niniak moyang kito. Kalumbuak namo nagari, Padang Balimbiang salapan suku, Koto Tangah balainyo gadang. Adat ko dilambuak mangko badiri, dipakai mangkonyo baru, kain dipakai manjadi usang. Ayam birugo dalam samak, bakukuak di tangah rimbo, mangakeh mancari makan, batalua mangkonyo bakotan. Lah baiyo sagalo niniak mamak, sapakat pulo sagalo urang sumando, sambah ko ambo manyampaikan di ateh kato jo mupakat. Sirawa panjang maningkek, babaju taluak balango, bajaik ambiak basudahan. Lah ambo sigi, lah ambo siasek, manuruik sapanjang nan biaso, sambah ka mamak ambo tiboan. Sambah ko Datuak di ujuang nan sabarek di ujuang. Sambah urang tuo di pangka nan sabarek di pangka. Sambah ko pandik di tangah nan sabarek di tangah. Sambah sarato jo urang limo suku. Niniak mamak nan bakabasaran, nan gadang basa batuah, basa dek adat jo pusako, tuah dek cupak jo gantang. Takalo ambo ka marambah di ladang urang Koto Marapak, baringin patah tatimpo, silaronyo jatuah badarai. Takalo ambo ka manyambah, lah suruah niniak jo mamak sarato pangka nan di siko, bukannyo ambo cadiak pandai. Anak urang Koto Marapak, nan ilia ka Kampuang Pauh, ambo manyambah sadang tagak, umpamo duduak lah basimpuah. Dibalah batuang dibalah, sumbiang baliuang tigo jari, ko sasek ambo manyambah, barang nan gawa diampuni. Ditagak. Bari basuji langan baju, cindai diambiak kabasahan, bajaik sangkuik tiok tapi. Adat urang kayo dek pangulu, limbago kato basambahan, tando alamaik putiah ati. Sungguah pun ujuang jo pangka nan ambo sambah, mangko sarapeknyo lah angku pangulu ambo nantu. Nan cadiak nan tahu pandai, cadiak tampek ka batanyo, pandai tampek ka baguru, tiang adat sandi haluan, payuang panji marawa basa, nyawa nagari adat koto. Pusek jalo pumpunan ikan, ulu aia himpunan buluah, tali adat batang limbago, tampuak alua tangkainyo patuik. Mamacik kato kabanaran, salili bapantang sumbiang, sapadi bapantang luak, di anjuang tinggi di amba gadang. Nan ka bukik indak barangin, ka lauik pantang bariak, walau bak mano kareh angin, nan bana diasak indak. Umpamo baringin di tangah koto, baurek tunggang ka bumi, bapucuak cewang ka langik, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek. mungkin jo pantuik, barantiang cupak jo gantang, ureknyo tampek baselo, batangnyo bakeh basanda, daunnyo bakeh balinduang. Bakeh balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan, iyo di anak kamanakan. Nan sapayuang sapatagak bajalan masuak nagari, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Usuik ka manyalasaikan, karuah ka manjanihkan, hukum adi bakato bana, sapakaik warih mandirian. Itu pasannyo pangulu ambo tu, salam di sinan ambo tiboan, taunjuak salam nan kaduo, urang tuo nan di pangka. Urang nan cadiak tau pandai, parik paga di nagari, benteng hadis sandi agamo, pamarik korong jo kampuang, pamaga anak kamanakan. Tau dek eriang nan jo gendiang, tau jo payang kato sampai, tau dicakah dengan kaik, tau dek rabo ka malantiang. Pandai mangaji baso basi, mangaji awa nan jo aki. Balun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkam 30, alun diliek lah tapaham, raso lah tibo dalam tubuah. Salam katigo diunjuakan ka tangah, sambah ambo tiboan kapado alim jo ulama, sarato imam jo katib, bila maulana jo tuangku. Nan saisi sidang jumaah, nan ampek jurai musajik, iyo bana hukum agamo, pandai bamatik bamakni, tau bahadis jo badali. Mamacik suruhan Nabi, mamegang hadis jo Al-Quran, suluah bendang dalam nagari, panyuluah anak kamanakan. Anak urang di Payokumbuah, nak ilia ka Banda Dalam, tando ulamo ka jadi suluah, jan jatuah urang ka nan kalam. Nan kaampek sambah ka urang banyak, rapek saisi rumah nangko. Nan salirik bandu di tapi, sajerong bandu di tangah, jerak bajerong ka pauleh. Nan salarak samondong tibo, nan duduak sajamba makan, ketek indak basabuik namo, gadang bukan baimbauan gala. Gadang ketek tuo jo mudo, jo sambah sajo ambo mulian. Anak baranak ipa, bisan nando manyumando, sarato bako pasumandan, bakeh ambo mandatangkan sambah. Limbah nan daripado itu, tasasak puntiang ka hulu, di bawah kumpalan tali, takalo maso nan dahulu, tigo limbago tarajali. Limbago iduik bausaho, limbago Adam mamulangkan, limbago adat pasambahan. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo sirih jo pinang, sarato rokok jo timbakau. Sambah manyambah dalam adat, tali batali ka undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak. Muluik manih himpunan kato, baso baiak gulo di bibi, dalam cupak nan piawai, adat banamo sopan santun. Talayang sirih jo pinang, taunjuak rokok jo timbakau, di adapan mamak nan basamo, di tatiang janang tak bagawa. Layang-layang tabang malayang, tabang malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Indah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang mamak nan rapek. Buruang sinurak, buruang sinuri, manari-nari di pamatang panjang. Siriah galak pinang manari, mancaliak mamak nan lah datang. Lorong kapado caranonyo. Caranonyo bacareno ali, buatan tukang Koto Gadang, nan rimbun bungo kalingkih, nan rampak bungo kacubuang. Kungkuangan gagak ka inggok, lantik alang babega, satahun dibaka Bugih, samusim dilingka Cino, usah ka ratak rengeh pun tido. Pihak pado sungkuak carano. Nan lamak urang namokan tanun banamo sulam suto, bauki babungo rampai, baturap jo banang ameh. Rendonyo bak kaluak paku, ragi nan samo baliak balah, baratuih camin di pinggi, batabu kaco di tangah, kilek kumilek cahayonyo. Sarupo bintang ateh langik, bintang bujarah bakuliliang. Lorong kapado sirihnyo. Sirih siudang tampuang ari, tampuak bakuku balam, gagang bagai suaso. Batang diambiak ka tinaman, buah diambiak ka tiruan, satahun dalam pangguluangan, mak usah ka lai ibu batambah mudo. Kunun pulo pinangnyo. Pinang si erak ero manih, tumbuahnyo di kida rumah, tingginyo panjek-panjekan, randahnyo jangkau-jangkauan. Pucuak malewai awan putiah, satahun tupai dek mamanjek, samusim silodang jatuah, alun basuo jo buahnyo. Kunun pulo sadahnyo. Sadah putiah baambun bajono, diurap jo aia bungo, dikipeh jo ambai-ambai, dipalik jo jari tunjuak, bakisah ka tapak tangan. Sapalik 10 ameh, sakidam sakatik limo, arago nan indak taragoi. Arago satimbang jo nagari, makanan anak rajo-rajo, makanan sutan jo pangulu. Lorong kapado gambinyo. Gambi nan kuniang sarupo dadi, buatan Puti Sari Lamak, kaleknyo tingga di lidah, manihnyo tingga di rangkuangan. Pucuak malayok ka lautan, tibo di pulau batebaran, mangko manjadi bada balang, dalam carano lah tu kini. timbakaunyo. Timbakau nan datang dari ruhun, dibaok anak Sutan Bintan, dilacik digaragasi. Saeto panjang jelonyo, disimpan di bilik dalam. Bapantangan masih dek paneh, mak, masih dek ambun tangah malam. Kain kaliang batopi kaliang, diagiah bajambu suto. Dijamu tak namuah kariang, ditimpo panehnyo lah lambok pulo. Ilian sawah di alai, mudian sawah taruko, maniti pamatang panjang. Iyo banyak mak sirih di balai, sado ikonyo dalam carano, mintak dimakan sakapua surang. Tanam sirih, tanam laudang, tanam karakok di halaman. Cabiak sirih, gatoklah pinang, salailah rokok pamenan tangan. Balapih bak lipek kain, salangkah jalan tak sampai, sapatah kato tak sudah. Kok hilang bana di mato, namun di ati indak ka ilang. Baa ruponyo kini, ayam putiah tabang batali, di lurah mangko maraok, batalua di rumpun sari, anaknyo turun salapan. Makanlah sirih pinang kami, nan bak papatah mangko disingkok, bak ibaraik mangko dicabiak, sapahnyo bari bajunjuangan. Kok bibia indak babingkai, lidah indak batulang, elok samo kito pakai, buruak nak samo kito buang. Koto Panjang jo Koto Pulai, mandaki jalan ka Malalak, kato nak pulang ka nan pandai, sambah pulang ka niniak mamak. Pulang sambah ko Datuak Dujuang nan sabarek dujuang. Pulang sambah urang tuo di pangka, sabarek di pangka. Pulang sambah ko pandik di tangah, sabarek di tangah. Pulang sambah sarato di urang limo suku. Pulang sambah. Kambali sambah. Sapanjang kita jo mayang tadi, baalah bunyi nan tadanga, ka atehnyo lah tabandun jantan, ka bawahnyo lah takasi bulan. Tapi samantang pun itu, ayam putiah tabang batali, di lurah mangko maraok, batalua sari, anaknyo turun salapan. Makanlah sirih kami, papatah mangko disingkok, ibarat mangko dicabiak, sapah babari. Kami itu bana. Bana baitu, Mak. Tapi samantang pun itu, bajalan indak surang salangkah, mamancuang indak sakali patuik. Kato sorang dibulaki, kato basamo di. Lakeknyo pekuah, lumayan, sakindo yo Gunuang Padang nampak oto. Kato yo udah tunduk lagi. Makasih, Mak, ya. Mak Datuak sabarek di pangka. Yo, Mak Mansur. Mak Yudo. Yo, nitah lah, Mak. Sapanjang kita jo mayang tadi, sirih sakapua mintak dimakan, rokok bana mintak diisuak, pinang bana mintak digatok. Itu lah namo sampaikan ka Mak Yudo sabarek di pangka. Lah sampai, Mak Ajo Mansur. Samantang kita Mak Ajo Mansur ni kato nan sabana. Tapi samantang pun baitu. Dek pipik indak saikua, dek padi indak satangkai, kok pipik saikua, kok inggok indak sagalinggok, dek padi indak satangkai, kok masak indak sabali masak. Indak mancari picak indak salayang, golek indak sagolong, sipaik mananti Mak Ajo Mansur katiko maibo kato baiyo pangkaruan. Mana? Jasman? Iyo, iyo, masak sirih. Masak sapakat lah. Iyo. Iyo. Mak Ajo Mudo. Iyo, Mak Ajo Mansur. Sapanjang kita Mak Ajo Mudo tadi, apo, Rasmando, aia tu mintak diminum lah. Yo, samo-samo kito minum se, Mak Ajo Mansur. Mak Ajo Mansur, sabarek nan di ujuang. Yo. Lah bagitu tadi, Mak Ajo Mansur, sirih sakapua mintak dimakan, pinang sagagang mintak digatok, dibaliak sada jo gambia, dipito alek nan datang, kan itu bana? Yo, bana. Nah, itulah Mak Ajo Mansur. Nan sirih ko masak e tigo parakaro. Partamo masak digagang, nan kaduo masak dikunyah, nan katigo masak jo mupakat. Dapek lo dek kami di pangka ko, Mak Ajo Mansur, masak sirih ko jo mupakat, Mak Ajo Mansur. Tu sampai, Mak Ajo Mansur. Sapanjang kita Mak Ajo Mudo tadi, kok bulek lah buliah digiliang, picak lah buliah dilayang, tapi samantang pun itu balo juo. Kan itu bana? Bana, Mak Ajo Mansur. Samantang pun itu, kato sorang dibulaki, kato basamo juo, sipaik mananti, Mak Ajo Mudo. Sipaik mananti ko, Mak Ajo. Mak Ajo Mudo. Yo, nitah, Mak Ajo. Batang tantak pucuak tajupai panitahan Mak Ajo Mudo. Sapanjang kita Ajo Mudo, bari pangka baitu Mak Ajo. Iyo. Pendek gitu, Mak. Tapi samantang itu tali tigo sapilin tahu cadiak pandai. Itu bana basampaikan Mak Ajo Mudo sabarek pangka. Sampai, Mak Ajo Mansur. Sipaik mananti Mak Ajo Mansur kami bawa lalu. Mak Malin Sati sabarek nan di tangah. Iyo, Mak Ajo Mudo. Basiang di ateh nan tumbuah, manimbang di ateh nan ado, tumbuah sarupo kini. Sirih sacabiak mintak dimakan, pinang sagagang mintak digatok, dibaliak sada jo gambia, dek kami alek nan datang. Kan itu bana? Tantang sirih masak nan tigo parakaro. Partamo masak digagang, nan kaduo masak dikunyah, nan katigo masak jo mupakat. Dapek lo antaro ujuang jo pangka. Masak siriah ko jo mupakaik balo di tangah tu. Tu sampai ka Mak Ulih Sati? Ah, lah sampai dah, Mak. Kiro sampai Mak Ulih Sati. Sapanjang titah jo muko tadi, kok buliah samo kito danga, kok lupo lah samo kito liek. Iyo, bana. Alah buliah nan kito danga tantang siriah nan ka tangah. Dasariah parisi kalangkapan barisi siriah jo pinang sarato sudah ditambi cukuik mangkok jo timbakau di atehnyo. Iyo kok basiang teh tumbuah manimbang di nan ado, tumbuah sarupo kok kini, siriah sacabik mintak dimakan, pinang sagayang mintak digatok, kok rokok sabatang mintak diisok. Masak siriah tu kan tigo parkaro. Bana. Partamo masak digadang, kaduo masak dikunyah, katigo masak dipukat. Ruponyo lah sapakat taruih ujuang jo pangka masak siriah ko jo pangka. Mako di kami di tangah ko batua bana jo. Bana, Mak Ulih Sati. Jadi kato surang babulati, kato basamo di payuan, payu lo kami di tangah ko manunggu jo mudo. Ah, siapa nanti iko, Mak Ulih. Ah, jo mudo. Yo, balalu, Mak Ulih. Ah, jo mudo, sipat nanti kami sipat payu, dapek kato bari payu kami di tangah ko. Yo sapakat kami antaro ujuang jo pangka. Lah sampai, Mak Ulih. Ya. Ujuang tu sabarek nan di ujuang. Yo, bana. Sasuai bagi tadi Mak Malin Ajo Mansu. Baa di ujuang, itu di pangka. Sampai ka tangah tu samo-samo masak jo mupakat, Mak Ajo Mansu. Tu sampai Ajo Mansu. Sapanjang kita ba'ibadah tali, tali tigo sapiliah lah masak ujuang jo pangka nan niniak nan tigo puluah sabaleh. Ni, kami tu bana. Bana. Tapi samantang pun itu laki iyo pituah batu. Nan cancang nan duo saragai, nan kapa nan duo salapuak. Nan luruih makanan tinggi, uku bandiang bakato bana. Adat kato ka bajawek, adat sambah ka bajawek. Di kato ka bajawek, sambah pulang Mak Nyo Mudo, tarabiah Mak Nyo Mudo. Lah sampai Mak Nyo Mudo. Siapa nanti Mak Nyo Mudo, bawa kato bayo, Pak. Iyo, Mak Nyo Mudo. Sati ka tangah. Mak Malin Sati, sabarek nan di tangah. Iyo. Basiang di ateh nan tumbuah, manimbang di ateh nan tumbuah sarupo ko kini. Iyo. Kato ka bajawek, sambah ka mamulang. Di tangah tu bapandang Mak Malin Sati. Ah, pandang tu. Yo. Yo. Itu. Yo. Itu lah, itu. Iyo. Acara nan ka tangah ni, sambahan dek Jumayang tadi. Ya. Siriah sacabik mintak dimakan, pinang sagayang mintak digatok. Tu jawek sambah bapundangan yo, Mak Nyo Mansu, Mak, tadi ya. Sampai ya, Malin Sati? Sampai. Sapanjang kita Malin Sati tadi, kami kini ko tali tigo sapuluah taruih jadi pandai kini ko kan aku itu. Ya. Tapi samantang pun itu, kini ko nan jauah, nan gadang, nan gadang dapat tu, nan jualan basuo lah, mungkin tapi kini ko Malin Sati. Ya. Makasih, Mak Nyo Mansu. Ya. Nyo Mudo. Yo, Mak Malin Sati. Nyo Mudo sempat mananti, kami sempat bayo, ado apo kato bayo. Rupo-rupo, kato bajawek sambah pulang, rupo-rupo, di siko tatapi, ya. Yo, kok yo bitu, Mak Malin Sati. Kok pasang, kato bitu, pitaruah kamunian, dua karajo bakakok. Tu balalu dek Mak Malin Sati. Jumayang. Iyo, Mak Nyo Mansu. Tu nyo kini. Malin, Malin, Malin. Oh, balalu, Mak Nyo Mansu. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sambah kutuk di ujuang sabarek di ujuang. Sambah kutuk nan tuo di sabarek di pangka. Sambah mandi. Pulang sambah ka Mak Jumayang. Kembali sambah. Sambah lah tibo di Rajo Kumayang, buangkek tangan basusun jari, buatukan rela dengan maaf. Apolah nan basambahan ka Rajo Kumayang sapanjang sambahan Rajo Kumayang tadi, lah tairih, lah tabantang, lah tatabua, lah rapek, tatumpah juo ka bakeh ambo. Kok didanga lah elok bunyi, dipandang lah elok rupo, lah elok bunyi sapandangaran, lah elok rupo sapamandangan. Nan bak gurindam jo papatah adat, nan ulam pucuak manjulai, nan aia Tapi kapado badan diri ambo ibarat sampan balun sudah, palengkapan balun lai cukuik, kok balayia di tapi-tapi. Ka tangah takuik dek galombang, ka pulau garik pulo dek buayo. Lakek juo pituah dek Rajo Gumayang, baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dialon juo ka tangah padang. Baguru ka palang aja, baru baraja guru mati, di silau surek alah ilang. Baroyak bumi jo langik, bakocak lauik sailan, basusun karang ka tapi, kok karam ambo tantang itu. Kan tatapi ambo simak makna kato, ambo silau makna lagi. Kok kato iyo biaso bajawek, sambah biaso bapulangan. Iyo kok ndak taulang bak manyapu, kok ndak tabaliak bak mamanggang. Baa tu dek Rajo Gumayang? Atas sambah. Sampai, pulang sambah ka Mak Malin Sati. Ah, sampai. Ruponyo nan manjadi panitahan Mak Malin Sati taradok badan diri ambo, iyolah andaknyo ukuran sampai bilangan cukuik. Iyo sabanyak tanyo, sabanyak jawek, sabanyak gayuang, sabanyak sambuik. Wakatu lai kini, kok ndak taulang bak manyapu, ndak tabaliak bak mamanggang, baa ko lah, kan bitu bana kato Mak Malin Sati. Iyo, bana. Dek ambo kaji nan manggamang, nan marusuah, iyolah kaji nan sabanyak itu. Kato kok indak ka bajawek, gayuang kok indak ka basambuik. Baa satantang daripado itu, asa lai kato ka bajawek, asa lai gayuang ka basambuik. Indak diuji samo merah, dikati samo barek, panjang jo singkek pado Allah kito sarahan. Pulang maklum pado Mak Malin Sati. Ah, tarimo kasih, Mak Rajo Gumayang. Dari ambo tadi kok malari, iyo kok samo kancang, kok manimbang, iyo samo barek. Ruponyo lai indak, tarimo kasih, Mak Rajo Gumayang. Kalau takilek camin di udaro, jatuah ka lauik batu karang, udang disembah ikan hiu. Dek bana sambah lah datang, lahia kapado ambo sorang, batinnyo kapado limo suku. Kato arih, kato bajawek, kato pusako ka batolong, manuruik papatah jo patitih. Basuo pamenan adat, batamu kalindan suto, sajalan ragi jo banang, suri di mano talataknyo. Layang malayang sambah tibo, timpo batimpo sambah datang, sungguah di ambo taantanyo. Kato tapegang dek pangulu, rundiang tasupan dek nan rapek. Lahia jo batin lah sapakat, awa jo akhia lah sasuai. Salah dek kato ka bajawek, sungguah di ambo tarabiknyo. Nyato di adat di ateh tumbuah, di adat di ateh tumbuah, kato pusako bailiran, baenggeran bacupak, batalago panuah, bagantang si marajalelo, undang-undang ka maisi. Kandak baserak ka ambo pilih, ambo pilih lalu ka ambo kampuangan, lanjuik ka ambo sonsong, ambo sonsong lalu ka ulunyo. Iyo dek carano lah ka tangah, sarek barisi kalengkapan. Barisi siriah jo pinang, sarato sata jo gambia, cukuik barokok jo timbakau di ateh. Siang di ateh tumbuah manimbang, di nan ado tumbuah sarupo iko kini. Siriah sacabiak mintak dimakan, pinang sagayang mintak digatok, kok rokok sabatang mintak diisok. Kan baitu bana dek Rajo Gumayang? Bana baitu, Mak Malin Sati. Yo sadang dek siriah Rajo Gumayang, lah saiyo, lah salapeh, lah salalah, lah sakaja, lah satanai, kalatakan manarimo siriah nan masaknyo tigo parakaro. Nan partamo masak digagang, nan kaduo masak dikunyah, nan katigo masak jo mufakat. Tasabuik masak digagang, tampuak layu, rononyo kuniang, dek ulek indak talamahan, dek samuik indak tajalari. Nyampang kok gugur dari tampuak, jatuah ka bawah manjalang tanah, usah tacinto naiak junjuang. Tampan ka jadi sarok sajo, siriah banamo Ambun Suri. Tasabuik masak dikunyah, katiko daun lai bamiak, sadang tampuak lai bagatah. Lintang dikijok pinang mudo, dirayu sadah jo gambia, bararak naiak ka carano. Dikunyah dikumam-gumam, dikucah manjadi satu, sari naiak ka paroman. Maraso ka ruang tubuah, sajuak anggoto katujuhnyo. Tasabuik masak jo mufakat, alun takilek lah takalam, bulan lah sangkak 30. Alun diliek lah dimakan, raso lah sampai dalam tubuah. Dipandang kapado siriahnyo lah tantu lamak manihnyo. Pandang pulo kapado pinangnyo lah tantu pulo kalek paiknyo. Baitu pulo satah jo gambia. Dilapih-lapih daun siriah, dibalah-balah karotan, ambiak pangabek kayu baka. Mayang lah tu dibari, pintak jo mayang tu, iyo masak jo mufakat siriah jo mayang. Barek jo mayang. Lah sampai, Mak Malin Sati. Ya, sakiro sampai. Sapanjang parundiangan Mak Malin Sati tadi, kok siriah kami alah batarimo. Yo, masuk belakang tu. Bukan dimakan batarimo satu pakai. Alun mancaliak nan tapandang, lah tantu lamak manih. Kan baitu bana kato Mak Malin Sati. Urang sinyali-nyali ranteh, di langik mamak daun. Ambo dibali. Yo. Hukum kini nangko. Apolah manjadi alasan dek mamak, tantu mancancang lai balandasan, lai bapangaji. Ditarimo bukan masak dimakan, tapi ditarimo masak dimupakat. Alun takilek lah takalam, bulan lah sangkak 30. Alun diliek lah dimakan, raso lah sampai dalam tubuah. Nah, tapi samantang pun baitu. Tapi samantang pun baitu, ditengok kiri jo kanan, dipandang ilia jo mudiak, pandangan jauah dilayangan, pandangan dakek ditukiakan, alek dari Ajo Gumayang bacampua tuo jo mudo. Jadi, banyak nan tak biaso makan siriah. Jadi, kalau kami makan, tarimo siriah ko jo makan masak dimakan, iyo ndak rancak dipandang rupo, ndak elok dipandang rupo, dirman. Nah, sabab ko baitu. Rajo Gumayang ka mamandang kami bak ibarat paneh dalam baluka, ibarat si cerek di dalam panjang. Iyo ndak rancak dipandang rupo, ndak elok dipandang roman. Sakian mah Rajo Gumayang. Alah sampai, Mak Malin Sati? Sakiro sampai. Sapanjang panitahan Mak Malin Sati, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo. Pihak di alek Mak Malin Sati, banyak tadiri dari anak mudo matah nan indak biaso mamakan siriah. Tapi samantang pun baitu, kok dimakan siriah kami, bak si cerek di padang lalang, bak paneh dalam baluka. Kan baitu bana kato Mak Malin Sati. Iyo, bana. Kok dimakan siriah jo mupakaik, lai ko adat nan baitu. Pulang sambah ka Mak Malin Sati. Alah sampai. Iyo. Bangun. Alah batanyo pulo Mak Jumayang. Kalau dimakan siriah ko jo mupakat, lai ka manuruik adat, kan baitu bana. Bana baitu. Manuruik adat bana, Mak Jumayang. Ba sabab ko baitu nan bana kato baiyo nan pangulu, kato baiyo nan bana kato mupakat. Iyo, nan manuruik adat bana, Mak Jumayang. Pulang sambah jo. Alhamdulillah. Tapi samantang pun baitu, nan Mak Malin Sati. Iyo. Supayo rantak nak sadaram, lenggang nak sarayun, bao kato baiyo, Mak Malin. Iyo. Mak Malin Sati. Iyo. Sapanjang buah parundiang Mak Malin Sati lah ambo bao kato baiyo, lah dapek golek sagolek satantang kandak mamak lah kami izinkan. Cuma putiah hati bakaadaan, putiah kapeh nak bakaliatan, nak basiangkan bak hari, nak batarangkan bak bulan, Mak. Pulang sambah, Mak Malin Sati. Ah, sampai, Mak. Umpamo. Iyo, supayo manjuluak nak sampai ka buah, malantiang nak sampai ka tampuak. Iyo, kecek tadi, sugi-sugi pangarang bungo tumbuah sabatang jo kayu jati. Kalau dikaji, tumbuah sabatang jo kayu jati, kalau dikaji, asa mulonyo kadang Jumayang lah tu, iyo, balalu, Jumayang, sampai, Jumayang. Ambo balalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kain itam culok bangkinang, ditanun anak banda buek, ka unduang-unduang Siti pulang mandi. Kok lah masak dek mamak siriah jo pinang, ka manyabuik ambo saketek, aduh taraso dalam ati. Didulang sadulang lai, padulang ameh di Malako, baulang saulang lai, panjapuik sambah nan tingga cako. Antah sapek, antah panio, padi sarumpun jo ilalang, ditanam arah ka suduik, daun nan sadang mudo-mudo. Antah ka dapek, antah kok tido, kaji lah lamo tak baulang, jalan lah lamo tak baturuik, mungkin lah banyak nan talupo. Sapanjang kato mamak tadi lah sanang bana raso dalam hati, sajuak dalam kiro-kiro. Nan bak tagak bapayuang awan, raso diambuih angin gunuang, raso sitawa jo sidingin, sajuak anggoto katujuahnyo. Sijolong manggali lambah, babaju sirawa gandum, kok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu kali ampun. Sitawa batang sitampun, sinan palapah basi jontak, sakali gawa baribu ampun, ambo manyambah sadang tagak. Bukannyo sadah-sadah sajo puluik-puluik dalam padi, bukannyo sambah-sambah sajo dari muluik lalu ka hati. Padi nak urang sandiang baka, diirik jo ampu kaki, dari ujuang lalu ka pangka, dari tangah lalu ka tapi, jerak bajerong ka paulasan. Anau kacik balang candai, dipapek siligi jangan, basobok jo paja kacik nan jolong pandai, diupek dipuji jangan. Dari Japun andak ka Japun, Cino mamuek pacah balah, ampun baribu kali ampun, minta ampun kapado Allah. Darek nan dari Minangkabau, minum sarobat dalam padi, kato kok banyak nan talampau, minta tobat kapado Nabi. Balakak bunyinyo lantai, urang mamarang buku buluah, samantaro sambah balun sampai, ibarat tanaman nan balun tumbuah. Tabik 10 kali tabik, ampun 10 kali ampun, ampunlah ambo dek niniak mamak, sarato alim jo ulama, cukuik jo urang cadiak pandai. bicaro, urang nan arih bijaksano, tahu dek erang nan jo gendiang, tahu jo payang kato sampai. Kok salah ambo marambah si ka duduak di baruah koto, kok salah ambo manyambah tunjuakkan dek mamak nan bi duduak di siko. Antah sapek, antah banio, kok sapek tolong runduakkan, runduakkan juo ka dalam banda. Antah ka dapek, antah kok tido, kok sasek tolong tunjuakkan, tunjuakkan juo ka nan bana. Batang banio jolong dirambah di ladang urang Koto Tuo, ambo mudo jolong manyambah, kito basilo jo nan tuo. Tinggilah bukik maninggalang, randah guguknyo sandiang baka, lapehlah balam rang bapikek, inggok di tabiang tanah merah, di bawah rumpun si ka duduak, bolai sabatang rang antaan. Ambo ketek balun lai gadang, alun ketek baru baraja, alun mangaji panjang jo singkek, alun mauku tinggi jo randah, malu dek mamak nan bi duduak, tagah tak dapek ambo anggakan. Ka pasa urang Pauh Limo, bajalan manjujuang sirih, iyo ka pasa Banda Buek, ka pulang mambali baju, sarato bukik jo palakat. Ambo kok kurang pareso, tagak di adapan mamak bajini, sisi ayam dapek diliek, tuah manusia siapo tahu, antah basalo ko jo rang Kiramaik. Anak urang dari Salido, mandaki bukik Sungai Pagu, mambali sirih jo pinang, hari nan sadang tangah hari, sadang langang urang di pasa. Dek lamo ambo lah lupo, dek banyak ambo lah ragu, dicari surek lah ilang, dituruik guru lah mati, kini ka ambo sabuik sajo barang nan takana. Marpati tabang malayang, siku maraok di pagaran. Guru mati, surek lah ilang, sasek kama ambo tanyoan. Mati. Mik. Palupuah ambiak ka sasak, panyasak rumah nan gadang, jirak sabatang rang antaan. Disuruah pulo ambo dek dunsanak, sapantun baju palampok miang, tagah tak dapek ambo geliangan. Sikuju di pandan banyak, tumbuahnyo di parak urang, di baliak batang nilo nali, rabah maraok masuak padi. Tampek sampik aman pun kurang, tagah dek pintak pinto kami, jo sambah sajo basudahi. Sambah ambo sambah balirik, sambah jo malah nan bapangka, ambo palirikkan di adapan niniak mamak nan basamo. Ujuang sambah ka niniak mamak, adopun sambah ka dibilang taradok kapado niniak mamak. Urang Padang manik banang, dipunta dikabek arek, elok dirantang naknyo panjang, nak nampak garih nan kanai paek. Diindang dadak diniru, dipiliah atah ciek-ciek, diusai sampai pambanangan. Cupak jo gantang bataraju, adat limbago ka dililik, nak dapek kato pamagangan. Takalo maso dahulunyo, di musim maso saisuak, samaso alun barabalun. Balun badusun bataratak, alun bakoto banagari, alun barajo pagaruyuang, alun babasa ampek balai. Bumi sagadang tapak tangan, lauik satapak jalo, gunuang satu maso itu banamo Gunuang Marapi. Takalo maso itu, balai rajo dari Ruhun banamo Karih Patah Tigo, rajo batigo badunsanak. Nan tuo si Rajo Ali, nan tangah si Marajo Depang, nan bungsu Maharajo Dirajo. Dek lamo maso balai dalam lauik bapiatu, basalisih paham katigonyo, tajadi bantah bakalahi karano mangkuto batanduak ameh, bacarai kacarai kasudahannyo. Nan tuo baliak ka Ruhun jadi rajonyo di sinan, nan tangah manuju matoari iduik mandakek ka banua Cino manjadi rajo pulonyo di sinan. Nan bungsu Maharajo Dirajo manuju puncak Pulau Paco banamo Pasisi Baraik Pulau Ameh Pulau Andaleh. Tasarah ka puncak Gunuang Marapi, lah satibonyo di sinan, sahari duo ari duduak di ayun, kiro-kiro tagak di ganjo palangkahan. Manurun malah niniak kito ka Bukik Siguntang-guntang, satibo di Guguak Ampang di Langkudi nan baselo. Banamo Puncak Langgam Puri, di tapak Gunuang Patualo, di sumua digali murai, di sinan buayo putiah daguak, di sinan sirangkak merah kuku. Sawah gadang satampang banih, diapik sawah pancuang talang, makanan urang tigo luak. Maso hilang musim baralih, dibuek sawah jo ladang, mulai badusun bataratak. Datuak Tampedo Baharano, Nik Kolar namo ibunyo, Indo Bio namo bapaknyo. Nan manurang sambi duduak, maatok sadang tagak, bakalam jo ujuang kuku, badawai jo aia liua. Ujuang labuah Tanjuang Sungayang, tapatan niniak nan baduo, satibo di Guguak Ampang, luaknyo dibagi tigo pulo. Nan partamo Luak Tanah Data, kaduo Luak Lubuak Agam, katigo Luak Limo Puluah. Dubalang di Luak Agam, pangulu di Payokumbuah, barajo ka Pagaruyuang. Kato manat ka diganggam, bari balabeh ka ganti suluah, adat jo sarak manjadi payuang. Babasa baampek balai, Tuan Gadang di Batipu, Tuan Udun di Sumanik, Tuan Kadi di Padang Gantiang, Andomo di Saruaso, Tuan Titah di Sungai Tarab. Bumi bulek alam baputa, dek siang baganti malam, rakyat batambah banyak, bumi batambah leba. Ilia badatuak mudiak batuan, rantau dibari barajo, luak dibari bapangulu, darek rang tigo luak, rantau sailiran batang bingkaweh. Sipisah si pisau anyuik, sialang balantak basi, durian ditakuak rajo. Sampai ka lauik nan sadidih, pasisi baraik Pulau Andaleh, sampai ka Sikilang Aia Bangih. Tapi santan dek marameh, talatak alam namo jilih. Salayo Kubuang Tigo Baleh, tamasuak luak Tanah Data. Asa usua nak nyo jaleh, mari kito kaji dari awal. Kain putiah ambiak ka baju, labiahnyo ambiak ka paco, paco ambiak ka sumbu lampu, ka panarang di ari sanjo. Sabalun nagari mamakai suku, Datuak Putiah manjadi rajo dalam suku Malayu. Ruhun nan dari Pagaruyuang manuju ka ranah Indopuro. Maladuang jalan Malantik, rami balai Pakan Satu, Datuak Katumangguang jo Parpatiah basalisih paham dari dahulu, sababnyo kito balun basuku. Ditakuak-takuak batang jambak, tatagak gantang jo cupak, mangaku Datuak Rajo Perak, mangko badiri pulo suku-suku Jambak. Urang Rawo pai ka rimbo, bari mananam kacang jo pitulo, mangaku Inyiak Rajo Sumbo, mangko badiri pulo suku Caniago. Dipangku koni jo paco, ambiak satu ka pasalendang, mangaku Datuak Samponi Dirajo, mangko badiri pulo Tanjuang jo Sikumbang. Urang Matu pai ka ladang, mananam pitulo jo kacang panjang, mangaku Datuak Rajo Anggang, mangko badiri pulo suku Koto jo Piliang. Mupakaik niniak nan barampek, partamo banamo Inyiak Sumbo, kaduo banamo Rajo Perak, katigo banamo Rajo Anggang, nan kaampek Samponi Dirajo. Duduak di ayun kiro-kiro, tagak di ganjo palangkahan, dituruik aia Batang Noa. Dek lamo maso bajalan, tibo di ranah Camintoran. Di sinan palito mulo disalai, sumua mulo digali, nan badusun bataratak, mulo banamo Koto Tuo. Nan lereng buek paladangan, nan data buek parumahan, nan bancah jadikan sawah, nan luak ka tabek ikan. Dek lamo musim baputa, di musim maso saisuak, dek warik nan kito jawek, aluran pusako nan kito tolong. Padang Lurah nan tigo, Pauh jo Koto Tangah, katigo Punguih Lubuak Bagaluang, tasusun adat jo limbago, kato patuik pakaik lah sudah, samo manyarah pado untuang. Padang Pangulu nan salapan, Lubuak Kilangan nan 20, mauleh tak mangasan, mambuu tak mambuku. Sungai Sapih Lubuak Minturun, Koto Tangah Lubuak Buayo, lapueh inyiak dek manyusun, iyo dek niniak nan baduo. Tasabuik kasang jo duku, sarato labai jo nanggalo, sakik bak dagiang di kuku, padih bak rambuik di kapalo. Tungku nan tigo sajarangan, baraso cadiak tahu pandai, pamainan lurah nan duo. Kok tatampuah di larangan, cupak hanyuik paham tagadai, asuahlah paham ka nan tuo. Siampek baleh nagari Pauh, Pauh Limo, Pauh Sambilan, pusek jalo pumpunan tali, kandak adat tarang bak suluah, surih barih pantang tabanam, tabatu intan kok dikali. Datuak Simarajo pucuak adat rajo dahulu, Datuak Rajo Alam di Binuang Kampuang Dalam. Kok pandai mangganggam ulu, surih barih bapantang lipuah, sampai ka pucuak jadi ulam. Sandi adat luak jo ranah, Datuak Parmato Rajo nan Putiah, di Palo Koto pucuak manjulang. Budi baiak sipaik amanah, sajak malao jo malatiah, bapangkeh juo lanjuang gantang. Nan jadi pucuak di luak, Rajo Muli Indo Mamangun, cupak tangah benteng bari, takambang payuang bararak, alu patuik alu maipun, mambayang isi dalam kulik. Iyo Datuak Rajo Medan, Piai Tangah jo Kampuang Tanjuang, sinan baliau mangamudi. Nak taguah buek diganggam, paham sabijek kok tapatiang, samo dicinto jaso budi. Nan jadi pucuak di lareh, Inyiak Sumbo Maharajo, Lubuak Gajah ranah urang Pisang. Dindiang limbago kok dirateh, manganduang angin ka limbago, manyusun cupak jo gantang. Limbak nan daripado itu, dek warih nan kito jawek, aluran pusako nan kito tolong, uraian dari niniak moyang. Maso malatiah baro bilah, sarak baransua manaki, nyato adat tampak manurun. Dek niniak gantang lah nyo balah, ukuran cupak lah nyo bagi, kabek pantang ka baralun. Iyo dek niniak nan baduo, Datuak Parpatiah jo Datuak Katumangguangan. Pusek jalo pumpunan ikan, ulu aia himpunan buluah, tali adat batang limbago, tampuak alua tangkainyo patuik. Tiang adat sandi haluan, payuang panji marawa basa, nyawa nagari adat koto, urang nan cadiak tahu pandai. Adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Walau kabek buliah dibukak, buu nan indak ka barubah. Antah barapo ka lamonyo alam batambah leba juo, nak buah batambah banyak, lah banyak bapindah-pindah. Dari taratak manjadi dusun, dusun manjadi koto, koto manjadi nagari. Iku koto kapalo koto, sampai ampek jo salapan, sampai ka lauik nan sadidih, sampai ka bayang Indopuro, taruih ka Tiku Pariaman, tibo di Sikilang Aia Bangih. Banihnyo di Limau Manih, bajak tukang dipauah, pasumaian di Nanggalo. Nan cadiak dapek mamilih, nan tarang nyato ka suluah, batenggang kito ka nan kayo. Diangkek rajo urang gadang dari tujuah ka ampek baleh, bak karih timbalan padang, di sinan kato mangko jaleh. Ditanam mati jo pandito, pauleh suri nan tagantuang, lidah nan reco dek pangulu, tali katitian di nagari. Rajo dibari badaulat, pangulu nyato baundiko, pandito jaleh badarajat, dubalang diagiah basipaik. Iku koto kapalo koto, baitu juo urang Sabuian, di ateh langik jo bicaro, bumi nak jan katirisan. Taberak taberai-berai, pacahlah kapa ateh karang, tiok jawek tiok disimpai, ilmu bajawek jo ari patang. Bamuek kapa ka Jawa, sarek bamuek jo ampuah padi, kok ka dirundiang ka dipapa, bana mak namuah tabanam matoari. Dek hari sahari kini, dek antah hari ko nan baiak, antah kutiko ko lah nan elok. Takalo maso itu, samaso alun bara balun, bijo balun, bungo pun balun, niaik tasimpan dalam ati ibu jo bapak. Mangko baniaiklah ibu jo bapak. Dipatah rantiang nan mati, dipupuak api di karan, dikakeh baro dilokan, dibaka kumayan putiah, asok manjulang ka udaro. Mambayang sampai ka langik, mambaleh sampai ka bumi, bakau bakeh nan kiramaik. Apolah manjadi niaik jo naza dek baliau. Santano dapek anak laki-laki, walaupun anak parampuan. Santano dapek anak laki-laki. Santano dapek anak laki-laki. Ka panjapuik dagang nan jauah, panyonsong panggilan tibo, ka pambangkik batang tarandam, ka palawan bini urang, panjalankan adat jo agamo. Santano dapek anak parampuan, ibaraik bungo di halaman, pamenan ayah jo bundonyo. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuahan cinto, bintang sumarak paratian, taluak hancu danau baguluang, pasi manjadi pasimpangan. Mamintak sungguah pado Allah, manjunjuang pado Rasul, pintak buliah pinto balaku, dek ayat pambarian Allah, dek untuang takadir Allah, Allah manolong maso itu. Babida-bida urang kini, baandai-andai urang dahulu, ditabang batuang ka lantak, dikabuang sambilan jari. Barakaik doa balaku, pintak basonyo Allah nan mambari, dapeklah anak laki-laki. Dek ketek dalam baduangan, lah gadang dalam buaian, abih taun batimbang, musim lah tibo uku sajangkonyo. Adopun utang dek bapak jo mandenyo, tangguangan niniak jo mamaknyo, utang nan limo parkaro. Partamo, badak turun mandinyo, kaduo, kekah korbannyo, katigo, arak gombak gansang kakinyo, nan kaampek, manyarahan ilmu nan barmanfaat, nan kalimo, ditarimo urang limo suku. Wajahnyo tigo parkaro pulo. Partamo, ka manjadi imam, nan kaduo, manjadi katib, nan katigo, manjadi panghulu. Dek ketek dinanti gadang, lah gadang mananti patuik, lah patuik tungguan tibo, lah sampai baliak baraka, lah patuik barumah tanggo, ditarimo urang limo suku. Kok pulai batingkek naiak, maninggakan ruweh jo buku, manusia basintak turun, maninggakan adat jo pusako. Harimau mati tingga balangnyo, gajah mati tingga gadiangnyo. Ramo-ramo si kumbang janti, katiak endah pulang bakudo. Patah tumbuah hilang baganti, pusako pulang ka nan mudo. Panjaik kulindam suto, panjaik banta kalam hulu, sungguah panjang bana ambo bapidato, panyambahan niniak mamak sarato jo urang limo suku. Limbak nan daripado itu, pihak kapado marapulai ko. Dek ketek pandan di rimbo, lah gadang pandan di banda. Dari ketek dibari bapak mandenyo namo, kini lah gadang ka diturunkan dek mamaknyo gala. Baruponyo kini batanyo ambo ka niniak mamak antaro ujuang jo pangka, sia ko namo marapulai ko dan sia ko galanyo, buliah nak samo kito lewakan. Sakiro sampai dek ambo, Mak. Pulang sambah ko Datuak Suarek di ujuang. Pulang sambah urang tuo di pangka, sabarek di pangka. Pulang sambah ko pandiak di tangah, sabarek di tangah. Pulang sambah sarato jo urang limo suku. Kambali sambah, Mak. Sapanjang kita jo mayang tu, ketek lah ka dianjuang, gadang lah ka diamba, cadiak bak bioa pari, kato sapatah. Mancari kulik nan sigiliang, picak nan salayang, tapi samantang cubo duduak dulu. Terima kasih, Mak. Mak di Mudo, Mak Datuak sabarek di pangka. Yo, Mak di Mudo. Yo, manitahlah, Ajo Mansuri. Kayak yang tadi dek ketek padan rimbo, lah gadang padan rimbo. Dek ketek dibari namo bapak tu mandenyo, kini lah gadang ditarimo urang manusia. Tapi samantang pun itu, siang labiah ari, malam labiah banyak, mangaruak sabisa lawang, marisik sabisa. Yo, sampai Mak Mudo sabarek. Yo lah sampai, Mak Ajo Mansuri. Yo, bana. Sapanjang kato Mak Ajo Mansuri, kato nan sabana. Tapi samantang pun baitu, sipaik mananti Mak Ajo Mansuri, maimbau lalu ka tangah. Mak Malin Sating. Yo, Mak. Sasuai bak kecek-kecek Mak Rajo Mansur tadi, Mak Malin Sating. Yo. Saputangan basagi ampek, salusin 12 alai. Yo. Lah tibo sigi jo sasek, sia ko dalam marapulai. Tu palalu dek Mak Malin ka pangka. Panjang titah Mak Junjuang tadi, kok bunyi samo kito danga, kok lupo lah samo kito, ye. Bana. Alah bunyi nan kito danga. Saputangan basagi ampek, salusin 12 alai. Samo kito salah sasek, salah sabana ka galam marapulai. Itu bana je. Bana, Mak Malin. Yo, dek duduak bareh basusun ni, bago duduak rapek, kato surang sabulah ati, kato samo di payuan. Abang nunggu Mak Mudo saiko. Sipaik nanti ko, Lin. Mak Jambang. Yo. Itulah Mak Jambang. Dek ketek pandan di rimbo lah, gadang pandan di banda. Dek ketek anak kamanakan kito ko lah dibari namo dek bapak jo mandenyo. Kini lah ditarimo dek urang limo suku, tantu ka diturunan gala. Asa bana gala ka diturunan ka anak kamanakan kito. Sekian, Mak Jambang. Sampai, sampai. Betul. Oh, sapanjang panyampaian Mak Bungka Sati tadi, Rajo Sati, ya? Malin. Malin Sati, kok narah lah dulu kali, bakato lah dulu, nah. Ya. Baru pun kini ramo-ramo Sukma Janti, ketik indah pulang bakudo. Ya. Mak Malin Sati suka mananti, kami tu sebab iyo. Ya. Kami menunggu siko tu. Menunggu. Ya. Siko dah. Yan. Alah, nambah doh no, gala, kiro-kiro nan ka diturunan. Nan ka di. Kalau ado disabuik salah dulu. Betul lah, Pol-Pol. Ado nan talipek takana dek den. Alun turun, Pak, den. Ya. Oh, nan maningga di Gaduik patang ko. Ijo, ijo. Ijo. Ya. Nyo kai mah, tangkejo nan putiah. Apa? Tangkejo nan putiah. Tangkejo. Nan maningga di Gaduik patang ko, ijo. Ijo, ijo, adiak-adiak den tu. Tangkejo nan putiah, yo. Indak talipek tu lah, lah. Tu nan talipek nah. Indak talipek tu, ijo putiah tu banyak. Indak, tu turun, turun, turun. Tibo di katurunan siko. Di katurunan siko, siko, siko. Alun turun lai doh. Indak talipek tu. Indak, nan patang ko. Alun turun, turun lai. Nan di Gaduik mah, kai mah. Nan di siko talipek. Ko nan di siko. Baso dari Pol-Pol. Nan tarampai. Sia, sia lah. Ujang. Ha? Ajo Ujang. Jadi itu ka den, rencana den tadi, tapi Ajo Ujang lah. Jadi, Rajo Bujang sako. Ya. Nan tarampai, ya. Sepakat. Ha? Ko. Lah, rancak tu. Sampai Jombang. Ha. Ka Malin, Malin Sating. Malin Sating. Yo. Lah dapek kato sayo di ampakat kami mah. Rajo Bujang lah ko katurunan. Rajo Bujang. Namo, namo sia namo? Namo? Bayu. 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 Namo Bayu. Gala Rajo Bujang. Mak Judo, Sariak Bangka. Iyo, Mak Malin Sating. Mak Judo, sempat mananti kami, sempat Bayu, dan kami silau, Mak Pusako. Iyo. Rupo-ruponyo, gala ni turunan dari Mak Pusako. Pado namo anak kamanakan kito ko si Bayu, diturunan gala Rajo Bujang. Lah sampai Mak Malin Sating. Mak Rajo Mansur, sabarek nan di ujuang. Yo, bana. Lah nyo silau dek Mak Malin Sating ka Mamak Pusako. Nampak-nampak e, dek ketek pandan di rimbo, gadang pandan di banda. Ketek bari banamo Bapak Mande. Kini lah gadang diturunan gala dek mamak pusako. Namo Bayu, gala Rajo Bujang, gala tarampai mah Ajo Mansuri. Itu sampai ka Ajo. Sapanjang kito Mak Jo Mudo tadi, baalah bunyi nan tadanga, sambah talewat, tabukan rapek, ambo minta tarima. Dek alu lah manantang bana, duduaknyo macam itu, tak tagak. Tapi samantang pun itu, bungo manjadi putiak, putiak manjadi buah, lah gugur dari tapuak itu makanan. Kato sorang dibulaki, kato basamo di. Sipak mananti, Mak Jo Mudo. Sipak mananti iko, Mak. Datuak sabarek pangka. Yo, Mak. Kito Mak Jo Mudo. Sapanjang kito Mak Jo Mudo tadi, sagadang-gadang biduak kato pagayuang, sagadang tadi. Kalau di Joko mah parang tagak. Tapi samantang pun itu, elok rupo sapamadang di ambo taraso di ati, tarang dah bana tantara sumando gini, Wan. Ah, yo, palalu, Malin. Ah, Mando. Ah, itulah, Mando. Bola lah, silau, ko. Nah, ko, turunan lah, Rajo Bujang. Jadi, pihak dengan sumando, ah, baik. Kalau diberi, Bayu ajo. Ayo, batambah dulu, Mak. Ni, tambah lah. Mamak ni, tambah. Ah, itu, Mak. Iyo. Makasih, Bro. Ah, iyo, Bro. Iyo, Mak Malin. Silau lah, Mak, nan sumando, pihak nan sumando, eh. Weh, dek nan sumando, kini ko, rasa niaik lah, Mak. Mak Jonsu. Iyo, bana. Itulah sapakat niniak mamak antaro jo nyo pangka. Yo. Ha, yo, sasuai tadi, Mak, yo bapulang ka salik, Mak Malin. Sapanjang kito Mak Jo Mudo tadi lah basuluah matoari lah ka langgang matoari, tapi samantang pun itu, ujan oke, ujan basah, bukan basah. Oh, Jo Mayang? Iyo, Mak, yo. Nak elok rupo sumando, batagak, Jo Mayang. Babalung. Lah mancari bulek nan sakiliang, picak nan salayang, ujuang jo pangka, sabarek nan di tangah. Akhirnyo pituah Jo Mayang. Bagulamo mudik kaulu, matilah anak ikan. Tali pendek baca dulu. Itu dahulu baru sampai kini takana. Koto tuo jo lambang bukik, katiko ranah ka papulang. Lah sapakat pulo mamak pusako nan gala ko Rajo Bujang. Tingga Jo Mayang malaian. Kok sampai Jo Mayang. Rajo Rakok atau kato sampai mau selalu, Mak. Iyo. Pendek, tali pendek aja. Yo, sudah sampai ni doh. Pendek, Jang. Tali nak sampai, Jang. Tali pendek. Jalan dah ada. Maaf sagalo niniak mamak sarato alim jo ulama, cukuik jo urang cadiak pandai, pihak kapado marapulai. Pihak kapado marapulai, kapa biaso banang kodoh, tibo di sabuang bajuaro, galanggang bajuru janang. Bagulamo mudik ka ulu, matilah anak ikan tilam, dibawo anak bada balang. Pusako dari niniak kito dahulu, lai babuhu bakanan, kini manjadi undang-undang. Birik-birik tabang ka samak, tibo di samak manilokan, sinan lah pipik makan padi. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, kini marapulai ko lah nan mawarisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jang, mik jang, jang. Ambo manamo Wahyu Rezki Hidayat. Diturunkan gala dek mamak ambo. Diturunkan gala dek mamak ambo. Rajo Bujang. Rajo Bujang. Minta diimbau dek niniak mamak. Minta diimbau dek niniak mamak. Antaro ujuang jo pangka. Antaro ujuang jo pangka. Cukuik jo urang limo suku. Cukuik jo urang limo suku. Rajo Bujang. Iyo, ambo. Rajo Bujang. Iyo, ambo. Rajo Bujang. Iyo, ambo. Sia gala awak? Rajo Bujang. Rajo Bujang. Iyo, ambo. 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 Sia gala awak? Iyo, ambo. Rajo Bujang. Iyo, ambo. Sia gala awak? Rajo Bujang. Rajo Bujang. Iyo, ambo. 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 Sia gala awak? Rajo Bujang. Mandeh-mandeh ambo, baik di lua maupun nan di dapua, tolong arian anak gala Rajo Bujang. Rajo Bujang. Iyo, ambo. Rajo Bujang. Iyo, ambo. Rajo Bujang. Iyo, ambo. Sia kalau, ah? Rajo Bujang. Rajo Bujang. Yo, ambo. Rajo Bujang. Yo, ambo. Sia kalau awak? Rajo Bujang. Maaf sagalo niniak mamak sarato alim jo ulama, cukuik jo urang cadiak pandai, imbau-imbaukan pado urang banyak, gala ko mintak dilewakan, gala pusako dari mamaknyo. Artinyo bana diimbauan gala ko dima basuo. Baik di pasa nan rami, baik di labu nan golong, walau di sumua di tapian, baik di surau jo musajik. Manuruik sumpah sati adat, gala ko pabilo diimbauan lanca, kok tak diimbauan tingga. Pado panarimo warih gala, di mano sajo gala kito diimbauan urang, awak wajib babuni. Kok tak babuni, tumbuah kada ciek sahari, cegah ciek satahun, ba kiro-kiro lai jo. Rajo Bujang. Yo, ambo. Rajo Bujang. Yo, ambo. Rajo Bujang. Yo, ambo. Kini Rajo Bujang ka manampuah iduik baru, artinyo bana iduik barumah tanggo, tantu Rajo Mudo, Rajo Mudo. Pamimpin lah gaek agak lah. Di rumah tanggo harus wajib. Mangko itu kato ambo, Rajo Bujang, cubo dangakan saketek nasihat dari ambo tantang anak ayam turun 10. Anak ayam turun 10, mati satu, tingga sambilan. Lah bapisah nyawo jo tubuah, tangan balipek ateh badan. Anak ayam turun sambilan, mati satu, tingga salapan. Balipek tangan ateh badan, urang cabiakan kain kapan. Anak ayam turun salapan, mati satu, tingga tujuah. Lah urang bungkuih jo kain kapan, mayik dianta ka dalam kubua. Iyolah. Anak ayam turunlah tujuah, mati satu, tinggalah anam. Mayik mairiang dalam kubua, kok tak baramal bakalam-kalam. Anak ayam turunlah anam, mati satu, tinggalah limo. Kok tak baramal bakalam-kalam, Mungkar jo Nakir datang batanyo. Anak ayam turunlah limo, mati satu, tinggalah ampek. Mungkar jo Nakir datang batanyo, iduik di dunia apo babuek? Anak ayam turunlah ampek, mati satu, tinggalah tigo. Iduik di dunia kok tak tobaik, badan balambin ka narako. Anak ayam turunlah tigo, mati satu, tinggalah duo. Dek ndak tahan azab narako, mintak babaliak ka dunia nangko. Anak ayam turunlah duo, mati satu, tinggalah satu. Babaliak ka dunia nangko, kaki ampek badan babulu. Anak ayam turunlah satu, mati satu, tingga induaknyo. Kaki ampek badan babulu, jalan marangkak masuak rimbo. Anak ayam abih sadonyo, lalu ditutuik pintu kandang. Jalan marangkak masuak rimbo, badan lah bantuak rimau gadang. Inok ranuangkan dek tu dek Rajo Bujang, kok siang ambiak ka patungkek, malam ka bata kalang. Maaf sagalo niniak mamak sarato alim jo ulama, cukuik jo urang cadiak pandai, pihak ka badan diri ambo. Adat lah tibo di langgamnyo, tuah karajo lah manjadi, kau jo niaik lah salasai, lahia jo batin lah santoso. Curai paparan kato adat lah babagai buah rundiangan, ka tagak salam ambo anjuangan, ka duduak maaf jo rila ambo mintak. Mano sagalo niniak mamak nan gadang basa batuah, kok salah maaf dipabanyak, nan padin hanyo sifat Allah. Barila-rila kito kini, bamaaf-maaf kito kini, tantang parsambahan ko dapek di siko, iyo abih di siko. Sabab baa dek baitu, tasabuik pasa ampek balai, andomo di Saruaso, utang ameh dibayia lansai, utang parsambahan ko iyo abih di siko. Ambiak gala Ahmad Dirajo, Sitaba di Balikpapan, kok salah tobatlah ambo, kok bana samo kito amalan. Ambo nan bukan cadiak pandai, ilmu di Tuhan tasimpannyo, kok sentiang mintak dibilai, tandonyo pangulu sandiko. Hanyo sakian dari ambo, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rajo Bujang. Yo, ambo. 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 Sia gala awak? Rajo Bujang. Ah, lain lupo tu. Kok lai biaso jo Bujang, anak ayam, paham? Rajo Bujang. Yo, ambo. Mak Ibodo. Yo, Mak. Dak lakek gala ko ibarat kuku dalam gajah, yo, Mak, kalua ari mudah. Iyo, iyo. Sampai Mak Ibodo. Ah, ni teteh. Ya. Yo, sasuai bagi cek-cek Mak Rajo Mansur tadi. Kalau nak lakek, gala anak kamanakan, yo, ba anuan, balewan dek Mak Palo Warik. Baru kasih nantung pangka tu. Iyo, Mak.